Dere mlaen, Prys. Mlaen fach. Mlaen â ti. Fach to. Reit. Wow! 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 Na ti. Ew. Ew, mae'n lot o sbwriel yma heddi, yn oes e? O, helo 'na! Ew, mae Prys Panda fi yn brysur yn casglu'r holl sbwriel. A weda i un peth i chi, mae digon o sbwriel yn Ffalablam heddi 'fyd. O, wes. Reit, aros bach, Prys. Wo! Ew. Edrych ar sbwriel mas y fflam. O, beth ti fod wneud fflam, cred? Edrych. Ew. Iawn, Prys. Wyt ti yma'n barod? Aros eiliad. Iawn. Mlaen â ti! Mlaen! Mlaen â ti! Chydig bach 'to. Reit. Bach 'to. Bach 'to. Wow! Wow! Ew. O, mae hwnna'n waith caled, ti'n gwybod. Ydy. Wel. Edrych, Prys. Mae rhywun wedi taflu par o Wellingtons allan. A drycha nhw. Maen nhw fel newydd. Sim hyd yn oed twll ynddyn nhw. Ew. Beth? O, istrych. Mae yna ymbarel yma hefyd. A mae'n gyfan. Wel, Prys, pwy fydde'n taflu pâr o Wellingtons fel hyn a ymbarel allan, gweithai. Na fe, nhw sy'n gwybod yndyfe? Reit. Oce, mlaen â ti de, mlaen! Eri, mlaen y bach to! Mlaen â ti. Helo 'na. Mae'n bwrw glaw heddi 'to, ond oes dim gwaniaeth 'da fi, achos drychwch, mae 'da fi got law a het law, a dwi'n gwisgo Wellingtons, A ma' 'da fi ymbarel hefyd, a dwi'n sych braf o dan yr ymbarel 'ma. A gweud y gwir, wi'n hoffi cerdded yn y glaw. Be' amdanat ti, Mabli? Be? O, wyt ti'n hoffi neidio i mewn ag allan o'r pyllau dŵr, wela i. A dwi'n gwybod am rywun arall sy'n dwli bod allan yn y glaw a'r dŵr hefyd. Drychwch! Cwac! Cwac! Gwac! Mae gen i dair hwyaden lew, un yn dynnu a'r llall yn dew, ac un yn ei harwain ar hyd y trac. Hi sy'n deffro'r buarth gyda gwac, gwac, gwac. Lawr aeth y dair i lyn o waith, Sigl di, sigl do, nôl a mlaen, Ac un yn ei harwain ar hyd y trac. Hi sy'n deffro buarth gyda'i gwac, gwac, gwac. Hi sy'n deffro buarth gyda'i gwac, gwac, gwac. Be amdanat ti, Sara? Wyt ti'n hoffi bod allan yn y glaw? Be? Dwyt ti ddim yn siŵr? O pam, Sara? O, does gen ti ddim ond dy Wellingtons a dy ymbarel, ac rwyt ti'n gwlychu fyna. O, wela i. Wel, ble maen nhw te, Sara fach? O, nes di ofyn i Meical Mwnci fynd â nhw mewn i'r tŷ ti bore 'ma. Wela i. Wel, yn y tŷ maen nhw te, yndyfe, Sara? Dere i mi draw i nôl nhw nawr. Na ni, gei di ddod o dan yr ymbarel gyda fi, fi di'n sych glud o dyn. Wel, gobeithio bod Meical Mwnci wedi cofio rhoi'r Wellingtons mewn yn y tŷ, neu fydd hi llon o ddŵr erbyn hyn, t'mod. O, na, does na'm golwg ohonyn nhw'n unman. O, edrych, Sara, mae Bwni Binc fan hyn. Falle bod hi'n gwybod be mae Meical Mwnci wedi wneud â nhw. Helo, Bwni Binc. Wyt ti 'di gweld Meical Mwnci o gwbl? Be? O, lawr wrth yr afon yn pysgota mae e, ife? O wel, mae well i fi ni chwilio amdano fe, yndyw i, Sara? Ie. Be bwn i? Pam i ni'n chwilio am Meical Mwnci? Wel, ti'n gweld, o'dd Sara 'di gofyn i Meical fynd â'i Wellingtons a'i ymbarel i mewn i'r tŷ. Ond dyn a ŵyr be mae Meical Mwnci wedi neud â nhw. Dere, Sara, well ni fyn' i ofyn iddo fe, yndyfe? Ewn ni lawr at yr afon i chwilio amdano fe. Achos mae rhaid ti gael dy Wellingtons nôl, ti'n gwybod Sara, mae dy drad di'n mynd i fod yn wlyb diferu fel hyn. Diolch yn fawr ti Bwni, hwyl nawr. O, plis, aros yn bach nei di. Ew, dwi wis diferu, ti'n gwybod. Ti'n gwybod, dwi'n siŵr bod mwy o sbwriel yn Fala Blam heddi de, na sy yn... na sy yng Nghymru gyfan. Oes. Beth? O, wyt ti barod am hoe? Wel, 'na'r peth gore wyt ti 'di gweud heddi, weda i 'ny. Beth? O, ond ma' pop 'da ti, yn le? Yng nghefn y lori. Le mae e? O, da iawn, dyma fe. Ti eisiau bach? Wyt, wrth gwrs bod ti. O, bydd hwnna'n braf nawr. Chydig bach o bop. Dyna ni. Ww. Ti eisiau bach wyt ti? Dyna man de, co fe. Jew, drych, drych beth sy'n fan hyn. Ew. Dwy fraich ar led, cetyn yn ei geg, Thrwy'n hir a main, dyma'r bwgan brain. Het wyrdd dad cu, siaced las mam gu, Thrwy'n hir a main, dyma'r bwgan brain. Hei, Bryn ac Andrew ti? Beth? Iawn, o, da iawn. O, plis, drych. Dim byd 'da Bryn am ei drad. Beth? O ie, y par o Wellingtons 'na gethon ni gynne. Ble ma' nhw? Yng nghefn. Yng nghefn y lori. Iawn. Yym, 'na un. Oes eiliad. A dyma'r llall. Hei, Bryn, yym, anrheg fach wrth Prys a finne. Par o Wellingtons i gadw dy drad di'n sych yn y tywydd gwlyb 'ma. He? Da ynde? Dyna ti. Un fan'na. Ag un fan'na. Dyna ni. Be weles ti, Prys? O ie, wrth gwrs, elli Bryn cael yr ymbarel 'na hefyd, elli fe? Alli. Ble mae e? Dyma fe. Dyna ti, Bryn. Ew. Dwi 'di edrych yn smart ar ôl cael rhein i gyd nawr. Ww, aros eiliad. A'r gwynt yn gryf fan hyn, O! Dyna ni. Rhoi hwnna lawr fel 'na nawr. Ah, fe. O! Ew, dyna ni. Dyna ti, Bryn. Ew, ti yn edrych yn smart nawr, yn wyt ti? Wyt ti'n meddwl ni, Bryn? Wyt, a, a fi. E, na'r bwgan brain mwya smart dwi 'di gweld erioed, dwi'n meddwl. Ie. O, wela i'm golwg o Meical yn unman. Meical! Meical! Ble wyt ti? O, dyma fe draw fan hyn. Helo, Meical. Yym, beth wyt ti wedi wneud efo Wellingtons ag ymbarel, Sara? Mae'n bwrw glaw yn ofnadw, ti'n gwybod, a mae hangen nhw ar Sara. Mae'n siŵr o ddal annwd fel hyn. Be? Nes di anghofio eu rhoi nhw mewn yn y tŷ? O, ble maen nhw nawr te, Meical? O, nes di adel nhw ar y pafin wrth ymyl y sach sbwriel. O, Meical mwnci, wyt ti'n anobeithiol, wyt wir. Byddan nhw lib diferu nawr. Wel, 'na beth oedd peth twp i wneud. Dere, Sara, ma' well ni fynd nôl i'r tŷ ar unwaith, cyn i'r lori sbwriel ddod heibio. Wel, yn y wir, ma' Meical mwnci'n neud rhyw bethe dwl withe, odi. Der... O, Sara, 'y ni'n rhy hwyr. Mae'r lori sbwriel wedi bod, a mae'r Wellingtons a'r ymbarel wedi diflannu. O, be wnewn ni nawr? Paid â phoeni nawr te, Sara, drycha, 'y ni'n siŵr o cael nhw nôl i ti. Yym, iawn, mae rhaid ni fynd i edrych am Prys Panda a Kevin a'r lori sbwriel 'na. O, dere mlaen te, Sara fach, mae rhaid ni ddal y lori sbwriel cyn fyddan nhw wedi taflu'r sbwriel i ffwrdd i gyd. Nawr te, tybed pa ffordd maen nhw wedi mynd? Yym, o, edrych. Helo, Arthur Arth. Wyt ti wedi gweld y lori sbwriel yn pasio o gwbl? O, ti'n gweld, mae Sara wedi colli Wellingtons a'i ymbarel. Oedd hi 'di gofyn i Meical Mwnci roi nhw yn y tŷ. Ond mae Meical Mwnci wedi gadael nhw ar y pafin wrth y sach sbwriel. A nawr mae'r lori sbwriel wedi mynd â nhw, 'y ni'n meddwl. Be? Ath y lori sbwriel heibio ryw bum munud yn ôl. Iawn, diolch yn fawr, Arthur. Dere, Sara, mae rhaid ni frysio. O, edrych Sara, cwn nhw fanco, Kevin a Prys Panda. Hei, arhoswch! O! Helo! Diolch byth. Hei, Sara, sut bore ti? Ti'n edrych yn ddiflas iawn. Wel, mae wedi colli Wellingtons a'i ymbarel, Kevin. Y'ch chi 'di gweld nhw o gwbl? Ti'n meddwl o'dd Meical Mwnci wedi gadael nhw ar y pafin wrth ymyl y sach sbwriel? O, Prys, Wellingtons a'r ymbarel, ti'n cofio nhw? Wel, y'ch chi 'di gweld y Wellingtons a'r ymbarel de? Yym, wel, odyn. O, ble ma' nhw? Yym, gweth i plîs, ble ma' nhw? O, dewch mlan, gwedwch wrthon ni ble ma' nhw, te. Wel, gyda Bryn y Bwgan Brain. Bryn y Bwgan Brain? O, mae'n ddrwg iawn 'da ni, ond ti'n gweld, beth ddigwyddodd, o'n nhw tu allan a roedden nhw yn y lori a o'n i'n meddwl, wel, o'dd ddim byd 'da Bryn am ei drad a o'dd e'n bwrw glaw a o'n i'n meddwl, wel, Man a man iddo fe gael nhw. Mae'n ddrwg iawn 'da ni. Ond peidiwch â phoeni, awn ni draw i'r fferm nawr a falle roedd Bryn nhw nôl, 'sech chi'n gwybod. Diolch mlan, ewn ni ofyn ddo, dy beth. Dere mlan, Sara. Aw. O, dim yma i oedd e. O. O, drych. Drych. O, mae'n edrych mor smart yn ei Wellingtons a'i ymbarel newi. Wel, odi, Kevin, mae e yn edrych yn smart iawn, ond beth am Sara, druan? Ie, dwi'n gwybod. O, weda i be, allai byth a gofyn i Bryn i roi, roi nhw nôl i ni. Mi wna i brynu pâr o Wellingtons newydd i Sara. Ti'n siŵr, Kevin? O, dwi'n hollol siŵr. Be wedes ti, Bryn? O, mae Bryn yn gweud bod e'n fodlon rhoi ymbarel nôl. Felly... O, diolch, Bryn. Ti'n garedig iawn, wyt wir. Nei di gymryd e, Kevin? Ei, dwi'n cofio'n y gloch chwi, well ni fynd draw i siop Nain nawr i ôl um, Wellingtons newydd, Sara. O ie, a weda i ti, swn i byth a gadael Sara heb Wellingtons eiliad yn hyrach. Na, Mae'n brad i ni diferu. Dere mlaen de, ew. O, gore te. Helo, Nain, shwmae? O, helo. Um, Esgusodwch fi, ond os um, Wellingtons gyda chi, os yw gwelwch yn dda. Oes, yn plain fan hyn, ie? Edrych, Sara, pwy rai sydd ti'n hoffi nawr te? Mae, edrych, mae yna sgidiau glas, neu mae yna Wellingtons llwyd, a mae yna Wellingtons coch hefyd. Be, Sara? Y rhai coch fyset ti'n hoffi o'r gore te. Ew, maen nhw'n smart, yndyn nhw? Mm. Ei, Pris, rhaid i ti a fi fod lawer mwy o ofalus y tro nesaf, ti'n gwybod. Ie, amser byddwn ni'n casglu'r hen sbwriel 'na, yn bydd e? Ew, bydd. Diolch yn fawr, Nain. Ie, diolch i chi, Nain. A diolch i ti hefyd, Kevin. Mae'n iawn. Mae'n amser ni fynd. A ti? Hwyl fawr i chi. Hwyl fawr. Hwyl. Ew, brydferth yn nhw. Ydyn, maen nhw'n ffitio ti'n iawn, yn Sara.